21, Moddo Goinamara village committee ni bisingo khopjak. Chini mo tinta polling center tongo. Bini o jaga o 1 number ward tai 4 nong ward ni wngwi nai 17 ni 35 mo polling center. Mo jaga o bwskango chini village committee election phai tongo. Obono twino chini party ni circular mote, chwng je party ni circular mankha, se party ni circular mote chwng tini o chini VC ni wngwi chwng oro booth committee khalaikha. Party ni circular mote khe 11 jona tongmani, 11 jona ni slai chwng tai kisa chini samung tangthoknani bagwi chwng 17 jona no twi chwng tini oro 17 ni 35 polling station o chwng polling center o chwng tini booth committee khakha. Chini Moddo Goinamara VC ni wngwi nai. Obono ang koinai chini joto chini Moddo Goinamara ni joto chini Tipra Motha ni joto adong rokno chini je Bubagra ni ideology, je Bubagra ni naharmung wngkha chwng Tiprasa chwng jotono thansa khlainai chini Greater Tipraland chwng abono chini success khainani Bubagra ni je ideology ni naharmungno chwng omono chwng bwskango tubunani hinkhe chwng jotono pal baksa kha thansa khe khlainai chini Bubagra ni choba o chwng logi ma rwnai. Aboni bagwino chini party ni songothon, chini Tipra Motha ni songothon chwng bahai khe tisai kwlangnai, bahai khe swnamnai. Obono o chini bishes khlainai o booth committee ni bisingtwino chini o samung chwng tangjagwi thanai. Teibo chini songothon chwng swnamnai. Aboni bagwino bishes khlainai, sobse chini nangkukmani hinkhe, obono chini besir bhag o booth committee ni belai kheno active nango, belai kheno samung saktarwi samung tangnai nangnai. Oboni bisingtwi khlaino chini elakaro chwng teibo samung bahai khe khlainai, bahai khe chini je samungno chwng chini chobao chwng bahai khe samungno chwng phnangnai. Aboni bagwino abo simi ya se chini Bubagra ni naharmung wngkha, uansukmung wngkha chwng chini je Tipra Motha ni naharmung ideology wngkha hwnkhe wngkha sudu party ni simi ya. Chini party ni sathe sathe kwbangma nukhung chukya chaya, kwbangma borok rok chaya chukya tongo, bipod apod khlaijak tongo. Abo hai rokno haino chwng chini Bubagra ni bisingtwi dagijak, chwng a samungno bo chwng khlaio. Aboni bagwino chwng khlaibo tongo chini Moddo Goinamara o, bwskango chwng amo hai rok chini thani o phaikha. Jotono information sokpaikha, motwi hamya rok nukhung rogo mane nukhung chukya rogo chwng chubana nangkhe chwng a jaga o chwng chubanai chini Bubagra ni naharmung, Bubagra ni dagimung. Abono ang tini nokno koinai joto chini o VC ni joto Tipra Motha ni adong je Tipra Motha no hamjagwi tongnai je Bubagra no hamjagwi tongnai rokno obono koinai chini bwskangni samungno chwng tangwi thanani bagwi chaiwi jotono je tini oro booth committee o je poja manjak borok rok jotono omo nijini samung niyawui nai omo dophani samung ba Bubagra ni bai dagijak samungno chwng saktarwi ma chwng kubui kubui no khlai thanai hinwi je ang nokno abono koinai aswk saino ang je tini nong thani kisisa kok samani o jaga jotono ani kokno pairikha je Greater Tipraland dabi manthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, aswk hambai.